Maray na aga po mga kaantabay, mga kahuwan. Ini po si Abogado Juan. Attorney John Bongat, dito po sa programang Abogado Juan at your service. Pinagbarita po na magkaigwa kita ng regular vlogs dito po sa page kang Abogado Juan at your service. Ninhuli po ta igong mga issues na pwede pong mapag-urlayan as in matawan ng linaw. Saro po sa mga bugging issues, saro sa mga medyo nagtatao sa tuya nin dakulang kariribungan, ini po bagang nagluluwas na issue na kung ang presidente po pwedeng pagkatapos kan sa iyang termino mag-run giraray for re-election. Because under Section 4 Article 7 of the 1987 Constitution, at pigsasabi po dyan na ang presidente po is not qualified for re-election or shall not be eligible for re-election. Ano po ang pagkaintindita dyan? Primero po, kung talagang i-interpretar po na literal, iyan pong Section 4 Article 7, pwede talagang ang interpretasyon, di siya pwedeng magdalagan giraray for the same position as president. Re-election nga ni. Pag sinabi tang re-election, re-elect to the same position. Pero, sasakuyan lang pong pagtubod, ang paggamit po kang re-election, kabali po dyan si posisyon kang vice presidente. Kaya sa hiling ko po bilang sarong abogado, they po pwedeng mag-run for the position of vice president after serving the term as president kan sarong sitting president, whether in the next election or in any future election. Ninuli po ang katuyuhan talaga kan Section 4 Article 7 kan 1987 Constitution na ang sarong presidente magserbi bilang presidente only for one term. Tano po taarog kayan ang sakuyang pag-intindi kayan? Ang intent po kaya kan Section 4 Article 7 kan 1987 Constitution, when it says that a president shall not be eligible for re-election, di man po baga pigsabi dyan na for re-election to the same post. Kaya pwede pong interpretar na ang re-election na pigaapod, kabali na po dyan o sakop na dyan ang re-election to the next lower position, which is the position of Vice President. Tano po? Ano po ang intent kanan framers of the 1987 Constitution? Ito pong dating 2 terms na 4 years each term and a maximum of 2 kan 1973 Constitution, ito po pinalipot sa saro na lang na dapat base na po yan sa 1987 Constitution, dain na mag-re-elect giraray. Garo po kaya baga tadang raya naman kan Marcos era, naghaloy na maray, kaya mas maray in the 1987 Constitution na ang presidente 6 years na lang siya mag-serve. Bako na itong maximum of 2 terms na 8 years. Sabi nga ni Kayan, 4 years is too short for a good president, but 8 years is too long for a bad president. Kaya ang naging compromise po dyan, kay ito pong pig-urulayan yan, mga nagiribo, kay ito pong 1987 Constitution, na ang 6 years is just garo tama lang na nalaba kang sarong presidente na magserbi siya. Tatibad ang 4 years. Dahil man talaga sufisyente na matapos niya ang gabos niya mga programa. Kaya ang 6 years po, tamang-tama lang. Tano po, dahil pwedeng mag-re-elect siya, not for the presidency, but for the position of the Vice President. Sa iling ko lang po kaya, ang position po kang Vice Presidente, siya po baga ang next in line
to the presidency. Kung tutugutan ta po na ang sarong sitting president magtukaw o magdalagan giraray bilang sarong vice presidente base po sa Section 8, Article 7 ka 1987 Constitution. Nakalaag po dyan, ito pong succession na pigaapod. In case of death, permanent disability, itong removal, halimbawa, nagkaigwa ng revolusyon, o kaya nagkaigwa po ng impeachment, o kaya resignation of the president, siyempre po, kung nagdalaga siya ng vice president, as in guminana siya, magiging presidente po siya. And therefore, masisircumvent po itong talagang intent, as in katuyuhan, kan 1987 Constitution, na ang saro pong presidente dapat magserbi lang for a maximum of 6 years. Kaya iyo po yan ang satuyang dikit na impormasyon na pag-share ko po, ngunya na pagkaaga, ngunya na aldaw, lugod, ikaw po kitang nanodan. Therefore, as a kuya pong opinion, any sitting president cannot run again either for the presidency, tabawal po talaga, or for the vice presidency. Ninhuli po sa mga rason na na-discuss ko na po, ngunya na pagkaaga. Maray na aga po, ini po si Abogado Juan sa programang Abogado Juan at your service.